Aunque parece que no funcionó con el Susanoo de Sasuke. No debí esperar tanto, pero este combate ya terminó. Como Mesías cercené la conexión entre la causa y el efecto en este mundo. La gente quedó liberada de la futilidad del dolor y la angustia. Ahora mismo, tus amigos disfrutan de la felicidad del Tsukuyomi infinito y se ahogan en dulces sueños. Este es el verdadero sueño que siempre quise. Convertí el infierno en paraíso. Ahora deberías entenderlo. ¡Es el fin! Gusanos. Eso es lo que pensabas que diría. ¿Qué? Zetsu Negro, ¿cómo te atreves? Madara, tú no eres el Mesías, ni tampoco el fin. ¿De qué estás hablando? Yo soy tu creador. No eres más que mi voluntad, nada más. Te equivocas. La voluntad en mi interior no te pertenece. Mi voluntad es la de Kaguya. ¡Ingrato!